Tikulandireni pano pa Sam'mavita YouTube channel ndipo mu nkhani yathu ya lero takubweretserani programu ya kulinji pamene Leah Malekano amacheza ndi aluso osiyanasiyana komanso akuluakulu a bungwe la Kosoma omwe amafotokozera momwe anthu aluso amapezera ndalama za ma royalties. Kotero khalani pompo kuti mumve zambiri. Soloimba kulemba mabuku ma social media influencers ndi ena otero ali ndi maluso ndithu osiyanasiyana. Koma kodi maluso awowa akusangalala nawo kuno ku Malawi? Kumbali ya Kosoma imapereka ndithu ndalama, pa Chingerezi timati ma royalties kwa anthu amene ali ndi luso losiyanasiyana. Kuti kodi ndalama zimenezi zimaperekedwa motani, nanga kuti munthu wa luso apatsidwe ndalama zimenezi chimachitika ndi chani? Imeneyo ndi nkhani ina imenenso tikhale tukambirana tsiku la lero. Ndetili ndi oyimba osiyanasiyana komanso anthu amene amachita ndakatulo zosiyanasiyana mu programu yathu ya lero, kuphatikizapo akuluakulu a bungwe la Kosoma komanso paja mu studio muno ndimakhala ndithu ndi mzanga tsiku la lero. Ndikupemphani kuti musatalikire, takhalani pomwepo. Lero tikhale tikucheza ndi Evans watsopano Mereka, tikhale tikucheza ndi Gift Pearson, dzina lodyera amadziwika ndi dzina lija lokuti Gibo, komanso tikhale ndi Robert Chiwamba mu programu yathu ya lero. Timve kuchokera kwa iwowa kuti kodi kukosomako akuti zikumakhala bwanji, nanga kuti adyerere luso lawo zikumachitika motani. Komanso tindatola nkhani yathu kuchokera madera osiyanasiyana amene tikhalenso tikuyankhulana nawo mu programu yathu ya lero kuti timve maganizo anu inu ya Malawi kuti kodi mukuona zokuti anthu aluso mdziko lino akutha kudyerera luso lawo, nanga amalawi kunjaku tingateteze bwanji luso la anthu amenewa. Musatalikire, takhalani pomwepo. Koma tisanatero bwanji titamvera kanyimbo aka bwanji aka. Ndithu kameneko kuchokera kwa Evans watsopano Mereka kuti yashuta kanyimbo ndithu kamene kanavutanso kwa basi pakatipa. Posachedwa pompa tikhale ndithu tikulankhula ndi anyamata amenewa, koma tisangochita ka Evans Mereka sinangati kuchezanso ndi Gibo Pearson. Tichite konso nawo kawo pang'ono pokha kuti ayi tikamayamba kucheza tikhale kuti tikuwadziwa kwa basi anthu amene tikucheza nawo. Jaji Nine Give up your Sunday Follow the music Follow usiti nina konda hule Nia futo mbichane Kisande kuze zoti ya nali tambwale Inesonda zunguza Nilindi pili kumenende kuchokela Ukunde kukonja Utamuuza nipo watakukomoka Mwina songuzipa Nina kumana atambwali oka oka atambwali oka oka takondana akachali oka oka akachali oka oka sakumwiye kuchokela musandiuze sakumene ndichokela zisamukuze tinalitisada ziwane mene tinkachachalika naye ndi muntu tupili matopa sakadakwanisa usandiuze zoipa zomakachidakale umuleke ndi moyo wake yakale aliyesama kala nimbili kumene ya kuchokela futo ineyo kunalibe palibe chondichokela. Ayi ndithu kamnyimbo kameneka ndikuchokera kwa Gibo Pearson akuti atambwali takumana atambwali okhaokha. Awatu ndi ena mwa anyamata amene tikhale tikuchiza nawo ndithu mu programu yathu ya lero yakulinji. Makamaka tikuunikira nkhani ya ma royalties imene yavuta pali ndalama ndithu pamachitika ndithu zambiri. Ndikulandireni nonse. Mwadzuka bwanji Evans watsopano Mereka? Inetu kuno tadzuka bwino kumene kumadzuka bwanji. Ifetu tadzukanso bwino. Ndimafunsa kuti kodi watsopanoyi mudakangwiritsa ntchito adakalibe watsopano ameneyi? Kuti to watsopanoyi ndipo ndipungulanga kuti asadzachoke because iwo mutukatembenuka mtima mayesero samalephera mabwerabe. Ndio madabwa kuti pamene mayesero akubwera ena akupatsa moni muli bwanja watsopano yomati paja
kukukumbutsani mutaziwala. ndi pati yachitetezo pa moyo wanga. Chabwino, inetu ndakulandirani mawa uno ku program yathu yalero yakulinji. Zikomo kwambiri. Tiyambe motere kuti kodi nanunso mumapindula nawo kukosoma ku royalties? Inetu ndi mmodzi amene ndimapindula osati kuyambira lero. Ndakhala membala wakosoma kuchokera chaka cha 1999 2000 kufika lero. Ndiye ineyo ndi mmodzi amene ndikozonena molimba mtima kuti ndimapindula nawo royalties kukosoma. Sure. Nde mwakamba kuti ndinu membala wakosoma, zimafunikanso kukhala kaye membala? Timaona ngatitu bola ukuyimba, bola nyimbo yako ikumveka pa wireless chonchi nde kuti basi automatically walowa ukosoma, zimatani? Bible limati musasiye kusonkhana ndi anzanu. Choyambirira kukhala membala. Ulembetse ukhale membala wakosoma. Eneno zaluso zako zilembetsa. Zimene zichazo kama zilembetsa kutsogolowa anthu akamazigwiritsa ntchito zimakupatsa iwenso cholowa. Ndiye choyambirira kukhala membala wa bungwelo. Ndiye timafuna mutitambasulire bwinobwino, sina ngati kumangoona kuti Evans watsopano meneka ndinokonzeka kutiuza kuti royalties apereka ponse chidwa kusoma. Inu munalandirako zingati? Sikuti tibwera tipempha iyayi. Koditu ngatiso makangani yoti uchite kuzemba. Ine ndi mmodzi amene royalties apitawa ndalandira nawo ndalama. Mwalandira zingati? Ndipoto ndalandira ndalama pafupifupi 5 million. Ndingonati near to 6 million. It's 5.6. So ndikoza kunena pano kuti ubwino khala memba wakosoma, ubwino waluso ndike mmodzi amene ndikoza kunena kuti ndikupindula nawo. So take us through documentation process. Mumatani kuti mupezeke zokuti yayi mwapindula ndithu ndi luso lanu. Komanso zimakhala nyimbo zotani kuti kodi basi chifukwa choti Evans meneka ayimba nyimbo yawo yashuta ikumveka pena pali ponse ndi alandire ndalama zochuluka kapena album yonse. Tatiuzeni kuti process yake imakhala yotani kuti mupange register nyimbo zanu mpaka nazifikepo kuti mwapeza phindu kuchokera ku bungwe limene lakusoma. Funso limene ndilabwino ndipo ngati mwina soyimba anzanga angakhala kumvera chidziwe chimenechi unati ukhoza kulembetsa nyimbo kusoma kapanga register, koma nyimbo zina zimene mwina amamvera ndi achibale wako okha nkumakhala ndi chiyembekezo kuti ndipindula mwina sizingatheke kutero. Anthu oyimba tidziwe kuti pali nyimbo zimene zimakhala zabwino ndi pali nyimbo zimene zimatchuka anthu nkumazigawana. Ndi zinthu zili zosiyana. Anthu amayimba nyimbo zabwino anthu nkumangoyamikira zimayimba bwino zimathera pomwepo. Pamene nyimbo yotchuka ufuna usafune imapita pena paliponse anthu nkumagawana. Ndeno bungwe likamagawa royalties limagawa malinga ndi mmene nyimbo yakoyo anthu ayigawanirana. Anthu ayigawana motani. Ndi zinthu zili zosiyana kuti akumvera achibale ako ndi nyimbo yoti agawana anthu dziko zosiyana. Koma poti tonse timakhala ndi timoti tilandira kukosoma koma tiunikire pamenepo kuti amagawa ndalama ija kwa yekhayo amene nyimbo yake anthu ayigawana. Mwina ndalankhula momveka bwino ayigawana mosakakamiza komoti yapita anthu ayigawana. Ndi kosoma imalipira luso limenelo. Ndiyeno tiyerekeze kuti inu Evans watsopano meneka ndinu membala wakosoma, mwatulutsa nyimbo yashuta. Mumatani process yake? Tatiuzeni kuti mumatani kuti nyimbo ija ifikepo kuti anthu akamayigawana pamapeto pake mulandire phindu. Kutako ine choyambirira choti ndikatulutsa nyimbo yanga ndimayenera kuti ndipange register, because sutakosoma amangogawa nyimbo ija kuti amangolota kunoti tikumva nyimbo yakuti kanga tikumalika pakuti ndekuti imene iyi ndi ndalama mangoti umakhala ndi dongosolo loti ine ndatulutsa nyimbo yanga yashuta ndimapita kukosoma kunepanga register. Iwo aja kampanga kafukufuku wawo mmene amapangira njira zawo za zimenezi ndi amakapeza nyimbo zija kumeneko anthu akuzilimbirana, anthu akuzigawana. Ndikuti akamagawa royalties aja
amatsatira ndondomeko yonse imene anayendera. So choyambirira ndikutenga nyimbo yanga ndikapange register kukosoma. Sure. Chabwino ndathokoza kwambiri Evans watsopano meneka ndibwerenso kwa inu posachedwa pompa koma ndimati ndipereke moni kwa Catherine Achiumya mwadzuka bwanji? Inetu ndadzuka bwino leya kaya inu mwadzuka bwanji kumene? Ifetu tadzuka bwino. Zikomo. Timafuna tidziwe nkhani ya documentation process kukosomako kuti imayenda bwanji tatiuzeni. Sinanga kunja kuno ifetu kumangoti awa bwanji alandira tindalama tochepa chonchi kuti oloshuga sangagule, awa bwanji akuchita olandira ndalama zambiri chonchi. Zikuoneka kuti mukungotola atu inu akosoma, mukungokondera, mukungopereka ndalamazi. Tatifotokozereni kuti documentation process imayenda motani. Chabwino pafunso lanu mwakambaso zokhudzana ndi za maloyalties. Ndiyeno department ya documentation ndi department yogawa maloyalties imayenderana. Ndiyeno tikafotokoza mene documentation yathu imayendera ngati mene afotokozera bwino a Evans Meleka afotokoza momveka bwino kuti munthu ukakhala kuti ndiwonena kuti umapanga zinthu zaluso, nyimbo, mabuku, mapoem ngati na Robert Chiwambaja amayenera kuti zinthu zija azizipanga register. Ndiyeno munthu ukakhala kuti watulutsa nyimbo yako choyamba uyenera kuti ukapange register. Ndiyeno documentation yathu ngati munthu afuna kukhala membala ili pawiri. Umakhala membala pawekha ngati munthu amene mayimba wekha ngati mene ali Evans Meleka akabwera ku office kwathu ndi nyimbo zake apanga register. Koma koyambirira amene ankayamba iwowa 1999 to 2000 ananena uja ndekuti anakhala membala wathu nthawi imeneyo endi pano mpaka kufika lero anakali membala wathu. Ukapanga register kamodzi koyambirira ndo amene chimakupangitsa munthu kukhala membala. Ukamapita kuti uli ndi luso lako nyimbo zako mazapanga register chimakupatsa mafomu ngati uli munthu onena kuti ndi video ukupanga register as an individual. Tikupatsa mafomu athu acha upanga amakhala mafomu 4. Komano kwabwino tsiku lina lidzafotokozera bwino tsatanisalana mafomu amenewa. Komano mene ndafotokozera ndekuti munthu onena kuti membala pawekha munthu mmodzi ngati mene ali Evans ndekumakhalanso ngati gulu limayambira pa anthu awiri. For example ndikhozopereka mwina ngati Edgar ndi Davis ndi gulu, komanso ndekuti masintha waya ijaso ndi gulu. Ndekuti ngati gulu pamakhalanso mafomu atatu. Mafomu amene wamakhalapo atatu choti kufomu ya munthu mmodzi kumakhala fomu ya munthu imene timati beneficiary form. Fomu imene mamupangitsa munthu kuti afotokoze kuti ngati leroli watisiya luso lake adzabwerere ndi ndani. Chifukwa choti even munthu khale kuti wapita luso lako lija umalandirabe maloyalties. Kuti maloyalties umasiya kulanda chifukwa choti munthu wamwalira ayi umalandirabe. Ndiyeno beneficiary form ija imakhala kwa munthu amene akupanga register as an individual. Chifukwa chonena kuti kugulu silingakeko beneficiary form yonena kuti anthu afire ngati gulu ayi. Chifukwa choti gulu muli anthu ambirimbiri ndewu ina anena kuti ine mayi anga ine agogo wanga ine ankolo wanga ine koma atsibweni aja ayi. Ndiye kugulu sikumakhala kuti anthu akamapanga registration ayikeponso beneficiary form ayi. Chifukwa choti olo even kugulu kuja chair amwalire gulu lipitirirabe, olo treasurer amwalire gulu lipitirirabe. Ndiyeno in this case mafomu athu they are user friendly. Wina alesa akhoza kupanga few chifukwa chonena kuti ali muchizungu komanso muchishewa. Ndiyeno timakonda kulimbikitsa kuti munthu ngati uli ndi luso ubwere kukosoma upange register. Chifukwa chinoti by the end of the day kuti tigawe maloyalties athu aja timeneyaso tionenso kuti ntchito ya munthu uyitu ikupezekano mzimu mwathu zinthu ngati zimenezo ngati mene anafotokozera Evans Meleka kuti akosoma tikamachita kaundula wathu onena kuti tikuyendayenda tikupanga collect data yathu kuti ntchito za anthu zigwiritsidwa ntchito bwanji. Timathaso kumaona kuti ntchito iyi munthu anadzapanga register ndi mkaniso ikutchukanso moteri ndithudi leyo. Ndiyeno pa zimene mwafotokozazo timafuna tidziwe kuti kodi artist uja akamabwera okuti ali ndi creative work kaya ndi artist kaya ndi olemba mabuku kaya ndi ma social media influencers ma social media influencers akamabwera kuti akuzapanga document ntchito yawo amafunika abwere ndi chani zowayenereza?
chabwino zikomo kwambiri ndipo funso labwino zedi. Chimene chimafunika kuchitika munthu ngati mwina mwanenera kuti sonena kuti ali ndi ntchito zake zaluso. Chimene chimamuyeneneza munthu kuti abwere kudzapanga register ndi ntchito zake zalusozo. Ngati munthu alibe ntchito zaluso sangakhale membala wathu wakusoma. Ndiyeno akakhala taona kuti ine ndi nyimbo zanga izi, ine ndi mabuku anga awa. Amenera kuti choyamba abwere ndi zinthu zija zili zonena kuti zikhoza kugwiritsidwa ntchito. Munthu sangadzapange register ntchito yonena kuti ili mu video inamalizike, no. Abwere ndi nyimbo ija ngati for example ndipo kachisanzo cha Evans America nthawi imene ankabodza panga yasira tili alipo tidaona akodzapanga register kutanthauza kuti anaona kuti nyimbo ija ndayimaliza anthu ayamba kuimvera ndikayipange register. Iwowo ayitulutsa atayitulutsa anaona kuti ndikayipange register. Akabwera choncho amabwera ndoti ndi nyimbo yawo ija ili bwinobwino kuti ayika mu flash disk kapena ayika mu CD. Mu CD muja ngadaika mu CD ndoti ionese kuti CD jangadaika mu nyimbo ikhoza kupita kuntranslika kwa igulitsa bwinobwino. Ngati mwina CD jasanathe kuipeza amatipatsa mu flash disk ife timalowetsa ndipo zimakhala zili mu system mwathu. Ndiyeno chimene chimachitika mwinaso chinthu china chimene anthu amene otamvetsetse ndichonena kuti akubwera kudzapanga register. Tumapanga register opanda kulipira. Nyimbo imodzi mpaka na 10 imakhala 5,000 kwacha only. Nyimbo 11 mpaka na 20 imakhala 10,000. Kutanthauza kuti pa nyimbo 10 zina zili zonse imakhala 5,000 kwacha. Kaya mwina upanga register nyimbo imodzi ndi 5,000 kwacha, kaya nyimbo zitatu ndi 5,000 kwacha. Chifukwa choti nyimbo zija imodziyo zitatu zikupanga 4 into a category of 1 to 10. Kutanthauza so kunena kuti ngati anthu akupanga register akuyenera kuti adziwe kuti ntchito zawo zikhale kuti zamalizika. Munthu sungabweretse buku lonena kuti kwangoyamba kulemba introduction, the aim of your book, like what you want people to know about your book. Koma sunamalize kuti the body of your book ndikufuna kuti mukhale content yanji. Ayi, umafunika kuti olo even buku ubweretse buku lonena kuti ilili walimaliza ndipo anthu ngati ndi pa skulu kaya ndi anthu afuna agwiritsire ntchito buku lonena kuti iwewe unalimaliza. Then ndimene zimenera kukhala. In short, umafunika kukhala kuti ntchito yako ija imalizike. Komanso umenera kuti uperekenso fee yokhuza ndi ntchito imene abodza panga register. Ngati abweretsa nyimbo 11 ukuyenda kuti udziwe kuti nyimbo 11 zimene zizi ulipira pa mtengo wakuti. Ndipo mafee awawa ifeyo tinawayika pa website yathu yakusoma www.kosoma.mw. alipo kutanthauza kuti anthu ngatafuna kudzapanga register akuyenera kuti abwere ali ready akudziwa kuti nthumba ndi zinthu zimene afuna kupanga register zikugwira zikomo. Chabwino mwafotokoza ndithu momveka bwino. A Evans America muli apa. Oyimba kunjako akudandaula kwa basi kuti koma kukusomaku sitikumvetsetsa bwinobwino kuti kodi kagawidwe ka ndalama kakuyenda motani. Ndimafuna nditadziwa kuti inu mukuona kuti vuto kwenikweni lili pati, komanso vuto limeneli likhoza kukonzedwa motani ndi mmene afotokozera kuti luso lako munthu kuyenereka ukalipange documents. Yes. Ineyo aleso ndimakhala ndi mavuto anga. Ndimakhala kuti ndi mavuto anga kuti mwina ndifuna ndithandizidwe. Njira imene ndimatsatira ine ndikakhala kuti palipena pandipsinja ndimapita ku office kuja kuti ndikazimvetsetsa zinthu zike. Chifukwa kuyendetsa chinthu chimene pali gulu ndikovuta kwambiri. Andi ndimathokoza chifukwa tikukosoma chitseko chawo nchotsegula amalola madandaulo aliwonse abwere khawa inoli nayo upita kafotokoze. Ine ndimatha kunyamuka kunoti kunfune abapasi ndikumvetsetsa. Mukulankhula chifukwa chokuti ali pomwepa inu mukudya bwino kapena ichi mukuyankhulachi mchilungamo. Kodi inetu sikuti ineyo ndekuti ndi mmodzi kuti ndikudya bwino. Inenso ndekuti mavuto anga ndili nawo amene ndimati ndikaona kuti ndatsamwidwa akudziwa kukosoma ndimabwera kudzafunsa ndikuti magawidwe mumatani chifukwa sindikumvetsetsa apa tandilongosolerani. So kwambiri amene ali ndi madandaulo aja ndofunika kwambiri ndipo asachepsedwe ya because madandaulo aja tikasonkhanitsa tichipitsanso kuti bungwe lathu lakosoma liziyenda bwino kusiyana mwana kumangolira ali kunsana mwana kumakhala chiti ali kunsana. So
ine ndimanyamuka nkukafunsa apa sindipamvetsa apaso sindipamvetsa ndilongosolerani mwina ndimapita ndi mkwiyo koma ndikakalongosoledwa muja ndimapezero ndisofa kuti kodi kani zimatere chavuta kwambiri anthu kuti mwina zina sitimazimvetsetsa that's why timangozilankhulira kuseri. ndiyeno inu mukuona kuti vuto ndilokuti anthu samapita kumeneko kukamvetsetsa kuti zikuyenda bwanji kapena pena pake ndithu pali vuto pakuyeneka kuti pakonzedwe kukosomako? Mene anambadwira munthu mmene nevasimireka sindi 100% kwa wina aliyense komanso sindi loyipa kwa wina aliyense ndi mmene munthu amakhalira ndi mmenenso chinthu chimakhalira sindingatero tikosoma ndekuti zonse kupanga 100% sindingatero pali pena pamene anthu ena timapeza kuti atsamwa napo then tifanira kuti matsamwidwe amene tatsamwa nawo aja tisasunge ayi then tikazitule tikazifotokoza that's why nthawi zina kumakhala kuti mwina ku AGM kumakhala oyimba onse mkumano kukambirana madandaulo anache tizitenga nkukafotokoza zotheka palibe amene ali ngelo pa dziko lapansi palibe bungwe limene la ngelo limakhala zotsamwitsa ndithu moti neso ndinene pano kuti kosoma situngalepere ziliko zotsamwitsa that's why ena timatenga step tikaona pena kena tsamwa tipite komweko tikamvetsetse so mwina nkuthetha ena ali kutali ena ali kuti pali manamba lawo umatha kuimba pali njira zambiri mbiri zosiyana-siyana zinokhozopeleka uthenga wako mmene weso watsamwitsidwa nawo. chabwino ndathokoza kwambiri ndibwerenso kwa inu Evans Mereka koma apa titalankhula nako ndi mtolankhani wathu mmodzi kuti timve kuti kodi Amalawi kumeneko akuti bwanji. Wadzuka bwanji Innocent Chunga? Ndadzuka bwino leya sindidziwa iwe ndi nonse ku Blantyre. Ifetu kunonso kwa chabwino tachiza ndi Amalawi amene uli nawo kumeneko. Ya zikomo kwambiri ndi nzika ziwiri za mboma la Nkhotakota zomwe zikufuna zikeponso mlomo pankhani yomwe tikukambirana mtsiku la lero ya mwina programu ya kulinji. Mwina koyamba ndikudziweni. Ine choyamba ndine Daniel Makondesa imene ndimakhala kuno ku Nkhotakota. Mwina nkhani mwayimva ndimene mwayimvera nkhani mwina aluso mdziko lino akuchita motani poteteza mwina luso lawo. Tikozonena kuti aluso amene anadziwika pakanthawi akuchita bwino chifukwa tikumatha kuona maloyalty zimene akulandilira kuchokera ku consumer koma mwina aluso amene adziwika zaka ziwiri zapitazo even chaka chino kuti ateteze luso lawo sakuchita bwino chifukwa chakuti mwina tikozomati uthenga wa consumer superekedwa mofuna koma kufotokozedwa moti anthu akupepesi kuti ndikuti munthu afike kuti nyimbo yake yakhala mwina mndandanda kuti kupeza ndalama aonekera achita. Mwina kubali ya anthu akuchitapo motani kuthandizira kuteteza luso la anthu ngati amenewo. Timaona kunsoma chaka ndi chaka amayenda ma district ma trading centers kumalanda ma burning anthu amene mwina sana khomele msonkho kuchokera ku konsoma meaning to send kuti ma guys a burning waso akupanga contribute kuti luso la anthu likhale kuti likutetezeka ngati akuauza kuti alipire ndrama ina yake azikhomera ndrama ina yake kukonsoma ndikuti aziya using luso la anthu enawo ndikuti akuonetsetsanso kuti ayiwo asakangopanga phindu lawo komanso azipereka kena kake kukonsoma kamene kumapeto kwa chaka nkajawo pizito akugawagawa koma enanso amene amoneka zoti muna nyimbo zawo zijagwisa ntchito mmudzimo sizikupindula nawo kukonsoma chifukwa nanena kuti uthenga suwapezako kwalira kuti nyimbo zawo zimene akuimba mmudzi muno mfana muvapo muza afotokoza kunena kuti pali ena kuti nyimbo amangova pa ubale unokhanokha amene umangova district imodzi anthu matchuka kwambiri. To send this message now, press 1 or hang up. To review this message, press 2. To raise and re-record, press 3. Or to cancel the message, press star. Mwina ndikudziweniso ndamvetsedwaso kuti ndinoyimba kuno kunkhotakota. Ine ndi Chisomo Kulinji. Mwina kumbali ya mayimbidwe mumadziwika ndi dzina loti. Kumbali ya mayimbidwe limadziwika ndi CW. Tikumvetsedwa malinga ndi nkhani mukuchita motani poteteza luso lanu ngati woyimba? Okay, choyambirira luso singatetezedwe ngati wewe usunapanga register. One, munthu ukuyena kuti ngati woyimba ukuyena ukapanga register kusoma kuti luso lako uzipindula nayo. Komano funso limene lingafunse ndilena kuti oyimba amene akubwera kumene
akudziwa maprocess kuti nyimbo zawo zipangidwe register. Utatupanga fufuko ochuluka utopeza kuti anthu ochuluka kwambiri oyimba makamaka amene ndi ma upcoming artist sakudziwa kuti process yopanga register nyimbo zawo imayenda motani. Komanso mwachitsanzo ineyo ndinokunkhotakota kuti mwina ndipite kulilongwe kukapanga register zikunditengera ndalama zochuluka bwanji kuti ndinyamuke kunkhotakota ndipite kukapanga register nyimbo zanga kukosoma. Transport kuyuza zingati ngati mayimba ngati gulu transport mukuyuza zingati kuti oyimba amene ndi upcoming artist angakwane kupanga income cost oseja kuti nyimbo zake zipange register. One system imene inapangidwa register, system imene inapangidwa straight kuti oyimba amene ali upcoming artist kuti nyimbo zake zipangidwe register ndi bali yakale. Chifukwa oyimba one amapeza kale mochepekedwa kuti apite ku studio, oyimba amapeza kale mochepekedwa kuti nyimbo zake zipangidwe push ma radio osiyana amene yonso muuza kuti achite kuyendera kosoma apite kulilongwe komwe kuja ndrama akazipeza kuti mwina anyamuke mwina ngati transport kuti apite kukapanga register kosoma. Komanso it's not only kuti ukapanga register ndi kuti pompo ndi pompo uyamba kupanga register ukosoma kubomozidwa kuti ukuyenera kukhala 3 months kuti nyimbo zako zilowe mu system. Munthu apanga release nyimbo yako lerolo udikire after 3 months kuti upangidwe register. Nanga period yonse imene nyimbo yako imene yakhale kugwiritsidwa ntchito ndrama zimene zozo zimakhala kuti mwina zikupita kuti. 2 kuti nyimbo yako kuti mwina ichuke kuti uyambe kupanga benefit ukuyenera kuti nyimbo zija uyipushe. Upcoming artist nyimbo ayipeza kuti ije ndrama ayipeza kuti azipanga push nyimbo yake chifukwa kuti for the radio kuti ndifole nyimbo kuti nyimbo yako ukuyenera kuti iwe ukhale ndrama zakabwadira kuti upange push. Budget kuti upangire push nyimbo zake budget yochuluka kwambiri. Ndiye munthu amene amene ali upcoming artist mukumwika category imodzi mwina ndi munthu kuti anapusha kale nyimbo kuti anapusha kale nyimbo zake ani nyimbo zake zilivosepose. Upcoming artist mukumpasaso category imodzi ndi munthu amene anayamba kale kuimba. Apopo ndi kuti zinthu upcoming artist ndi kuti upezeka kale ndi chipinjo. One upcoming artist studio imene amapita ndikupanga emphasize kwambiri za upcoming artist chifukwa kuti ndi munthu amene anapinjika kwambiri kuti mwina achoke kudzala kuti afike pa spotlight ndikuvuta kwambiri. Mukumwika upcoming artist kuti studio akujambulisa mwina chabwino yalowa kwambiri. Komanso nyimbo yake kuti apange video akumapanga video mwina ndi videographer walowa kwambiri ndiye mukumwika category imodzi ndi oyimba amene ndi utchuka kale budget yawo mwina ndayikulu ndiye mukaita category imodzi kuti ndrama zawo muziyapasa mofanana. Chabwino tikuona ngati kuti mafunso afunsa ndithu ochuluka ndi ambiri akamba nkhani zambiri tiapase mpata bwanji akosoma kuti zimene afunsazo akosoma atiyankhe pano. Ndimafuna kupatsiredi leya kuti mwina apitilize ena kumeneko. Chabwino ndathokoza kwambiri Innocent komanso awo amene wayankhula nawo kumeneko. Zikomo. This message now. Ndimafuna ndithu mainjiniya mundithandizire kuti ndilankhuleko ndi akosomawo timve kuti kodi zimene munthu amene Innocent wayankhulana naye akudandaula iwo kumbali yawo akuti bwanji ngati akosoma. Catherine? Catherine muli pa line pa? Alright, tingokonza ziwiri zitatu kenako tibwere ndithu tikulankhulana ndi Catherine kuti angoyankhapo ndithu zimene munthu wadandaula. Pali nkhani ndithu ya upcoming artist kuti mwina ndondomeko zimene zimatsatiridwa kuti munthu ayambe kudyerera luso lake pa nyimbo zikuoneka kuti mwina sizabwino kwa iwowo. Kuti akapange register akuyeneka kuchoka ndithu kumene amakhala kukafika ku maofesi abungwe la kosoma zimene ndithu zimatengera mtunda wautali komanso amatha kuononga ndalama zochuluka. Komanso kuti ayambe kudyerera luso lawo lija kuti zimatenga nthawi. Nde timafuna kukosomako tifotokozere bwinobwino kuti kodi zimenezi zimakhala bwanji zimayenda motani. Sindidziwa kuti pa line pati ndi ndani. Mundimva kumeneko? Zikuoneka kuti lero
network ndiye yavuta ndithu koma tikakamiza basi zimene zizi zitheka nkhani imene iti ikambe tithani nayo lerolo chifukwa sabata yammawa tikuyamba nkhani imenenso yavuta kwambiri yokhuzana ndi copyright fund kuti kodi ndalama zimenezi zikuyenda motani ndi sabata yammawa tikamabwera pano tikhale tikukamba nkhani imeneyo koma iyi timafuna tithani nayo tsiku la lero. Catherine Chiumya mukundimva? Ndikukumvani komano network inakhanga yathawa ndezambiri sindinakumveni. Moti munthu amalankhula uja simunamumve ndithu zambiri zimene anadandaula? Ayi sindinamve ndithu ndewina mukhoza kundipezerako zina ndi pali nkhani yokhuzana kutalika kwa mtunda umene ma artist amayenda kuti azapange document luso lawo. Komanso akuti pali nkhani yokuti zimatenga nthawi muli ndi lamulo kumene kwatero mutifotokozere bwinobwino inuyo lokuti munthu akapanga register nyimbo zake akuti pameneka padutse 3 months kuti iye uja ayambe kudyerera luso lake. So timafuna muyankhe ndithu nkhani zimenezi anakamba nkhani zambiri kwa basi dakakonda munakhala zokuti mumamvetsera komano mwina kwa pano tatiyankheni ndithu nkhani zimenezi. Chabwino zimenezi zinene kunena kuti choyamba maofesi athu ali kunzuzu ku Blantyre ndi kuno kulilongwe ndiyeno kumapaka nali pano munthu umenerabe kuti tiyankhulane naye pa foni kuti timuthandize ngati si pa foni akuyenera kuti abwere ku ofesi kwathu koma pa foni pomwepo munthu amatha kulandira chithandizo mpaka nakumaliza opanda kuyenda kuthandizika ndithu kupanga register china chilichonse. Koma paka nali pano ngati office ndi mmene dziko likuyendera kuti we are in a very technological world. Panopa we are trying to come up with a system yonena kuti munthu aliyense kulikonse kaya usiku kaya mamawa kanthawi yense imene munthu angafuna adzipanga register yekha. Zimenezi tikulongosola ndipo tinakambanso kale ku AGM yathu imene tinali nayo mwezi uno ndipo zonse zikatha tadziwitsanso anthu athu mmene akuyenera kuti zinthu izi ziyendera mmene akuyenera kuti azipangira register using system yathu imene tikuyikhonza pakanali pano. Chinanso chimene anafotokoza chokhudzana ndi kuti umatenga 3 months kuyambe kudyerera luso lako si 3 months yokha pamatenga benditolo izi michaka kupanga register munthu timampatsa assurance yonena kuti ikamatha 3 months imakhala kuti china chilichonse chonena kuti munthu uja awe mu system athu timakhala kuti zinthu zija tathana nazo kutanthauza kuti for example Ivan Simeleka abwera adzapanga register ndikoyamba iwowo kukhala membala ayimba nyimbo yawo leloli yayashuta sanayambe kwayimba nyimbo ina iliyonse koma nyimbo yoyambirira ndi yayashuta kutanthauza kuti akabwera kukosoma akapanga register zitenga 3 months imeneyoyo kuti nyimbo zawo zitatithane nazo kuti china chilichonse mu system yathu yalola kuti uyuyu ndi membala wathu kutanthauza kuti iwowo alandire maloyalties ndi kupanga register ndi zinthu ziwiri zosiyana adzapanga register patenga 3 months kuti tithane nazo iwowo akhale membala wathu koma kuti ayambe kulandira ndalama zomwe atindula paluso lawo imatha chaka 2 years kutanthauza kunena kuti munthu uyambe kulandira maloyalties ife ngati akosoma timakhala ndi period imene tikugawa maloyalties athu. Chifukwa chani anafusafusa kuti chifukwa chani zimatenga nthawi yayitali choncho chifukwa munthu nyimbo yako wayitulutsa pano wayipanga register nyimbo ija yabeba pano ikamatha mwina zaka ziwiri ikhala zokuti anthuso sakuyiganizira nyimbo yako ija mapeto ake suzadyerera luso lako amatero oti iwo kudandaula kwawo iyeno iwowo amanena zinthu ziwiri zosiyana chifukwa chonena kuti ndafotokoza zokhuza ndi registration si just 3 months koma kuti udyerere luso lako ife tikamagawa ndalama akosoma timakhala kuti ndi period ngati mwachitsanzo pano timagawa maloyalties za Blantyre Media Levy April 2024 to March 2025 kutanthauza kuti March ngati Eva Simeleka panopa leloli this is August watulutsa nyimbo yake leloli August uno ndiye kuti kutanthauza kuti adzalandira maloyalties apanopawa period imene tidzagawa ndiye kuti let's say April 2025 to March 2026 ngati choncho ndiyeno mwina anthu zimene zisamazimvetsetsa kuti panopa ngati kugawa maloyalties amene tikugawa panopa tikugawa nthawi itiyo ndipo kuyambira nthawi ndokakhala kuti munthu wadziwa nthawi imene maloyalties athu tikugawa umazikhetsa kuti koma apapa ndiye kuti ineyo maloyalties amene ndikuyenera kuti ndilandire ndi nthawi imene ndinapanga register nyimbo yanga apapa nyimbo yanga sikupezekapo koma nyimbo yanga ndoti kupezeka cha nthawi iyi ndiye nthawi iyi ndimene ndilandire maloyalties
ndiye kupanga register ndi kulandira royalties ndi zinthu ziwiri zosiyana. Chabwino a Evans Meleka mulipo? Ilipo. Mwamva ndithu mmene anadandaulira munthu amene akungoyamba kumene kuyimba, komanso mwamva ndi mmene ayankhulira akusoma. Inu mukutipo bwanji pa zonsezi ngati amene mwakhala ndithu nthawi yayitali mu industry? Ndilankhulire kumbali yanga. Ndikamba kuyimba zoti kunja kuno kumakhala royalties ine nkazidziwa ulo pang'ono. Ine chimene chinali mwa ine ndi luso limene ndinalipereka ku dziko la Malawi. Ndinati dzimuka patatenga nthawi akundindira foni kuti kuno kuli ndalama zanu ndinafunsa kuti nzachani ndalamazo ndalama ndinakatenga kali kwa ojisha zanga akuti ali kuti ndalama zanu kuno tabwera ni mudzamve mezi makhalira patatenga nthawi. Ndapita kumene kuja kukamvetsera unoti zikatere timagawa royalties kunjira ika radio ikamaliza nyimbo zanu kaya kwa ojisa kuja timagawira nso royalties amenewa. Ndimene Franco nchakuti panopa nditenga umwayi kwa oyimba nzanga pambiri amene akuyamba kumene tikayimba kumakhala ndi mtima otsogoza kuti ukosoma kumakhala ndrama tapha luso chimene ndikufuna ndalimbikitsa oyimba nzanga amene akuyamba kumene ndatengere kumene ndachokera ine ndayimba kulipereka luso limene Mulungu adatipatsa kaye choyamba kupereka luso then luso lija kutsogoloko limakuchitira ubwino. Tikamapeka nyimbo tisapeke nyimbo chifukwa kulikosoma imagawa ndrama taponya masomphenya amayimbidwe athu. So ndinezona ine tunakhala nthawi itali sanalandire royalties simikazi waso kufikira ndairo yimbidwe foni pamene woyimba wina walero amati kuimba nyimbo wiki ino waimba nyimbo wiki amaka magawa royalties timaka kumana kusoma kuja ndudzatengaso zanga nane kato pali vuto losamvetsetseka lakayendetsedwa zinthuzi. So ndinene kumbali yanga kuti ine panatenga nthawi kuti osadziwanso zoti kunja kuno kumakhala royalties koma choyamba ndi luso lako lipereke kwa wanthu. Luso limene kutsogoloko lizakuberekera zipatso koma tikamayimba nkuti kukosoma kumagawidwa royalties taponya masomphenya athu. Nditero bwanji leya. Chabwino ndathokoza kwambiri. Timafuna tidziweno kukosoma pakatipa pakhala pakumveka madandaulo osiyanasiyana kuchokera kwa ma artist ndi zina zotero nkhani yokhudzana ndi royalties koma apa tikukamba za nkhani yokhudzana ndi documentation process. Timafuna tidziwe kuti mwakonza njira zotani kukosomako kuti documentation process iyi izikhala yosavuta komanso anthu ambiri azikwanitsa ndithu kuchita izi. Documentation yathu ndine kuti kapena registration of membership yathu tinayikonza monena kuti ndi zinthu zosavuta mwinaso Evans Meleka khoza kuvomereza sizimatenganso nthawi yayitali chifukwa chonena kuti tinamvetsetsa zoti ena timachimvetsetsa chinthu chabwino muchichewa zedi ndipo ena timachimvetsetsa chinthu cha muchizungu. So munthu akakhala kuti wabwera kukosoma nkutheka kuti mwina akabwera munthu amatha kudziwa kuyimba koma kulemba kumamuvuta. Mafomu athu mmene alili kapena ofesi yathu mmene ilili imamuthandiza munthu ali pomwepo kuti amupangire fill fomu yake akakhala kuti ali ndi vuto lonena kuti sangakwanise kupanga fill fomu ija. Nthawi yambiri takhati kukumana ndi anthu ngati onena kuti fomu ija akuiona koma kuti alembe sangakwanise and we are there to help them to fill the forms. Koma still more chifukwa chonena kuti amakhala anthu ena kuti mwina munthu wina ali kumsanje akufuna kuti apange fill form apange register nyimbo zake ndi zinthu ngati zimenezo. Ndi chifukwa chake tinaona kuti kwabwino ndikoyenera anthu alizitha kulumikizana nawo mmene angachitire. Ndiye pakanali pano pamene tikukonza system yathu onena kuti anthu azipanga register okha ndi pamene noti malola kuti anthu akhoza kuyimbira nthawi ineyo yonse imene timakhala kuti tikugwira ntchito kuti apange register. Achiumya ndimafuna ndipempheko kuti apa zikuoneka kuti achiwamba palaini pa ndithu apezeka abwera tayuza njira zina ndithu then ndimafuna tipase mpata kuti adziwe zokuti ali live pa wireless ya Times kuti tingolankhulana nawo pang'ono timve kumbali yawo. Mwadzuka bwanji achiwamba? Ife tadzuka kaya iwe leya. Tadzuka bwino.
zikomo takugubirani nde ndaona kuti apa mwapezeka kuti ayi mpata umenewu tilankhule nanu sinanga anthu timangodabwa kuti kodi alusowa tikungokamba ndi anthu oyimba okhaokha chifukwa chani nde tathokoza kuti inunso ndithu mwabwera mu programuyi. zikomo kwambiri. pamayambiriro timafuna tidziwe kuti kodi ino munapindulako ndi luso lanu kuchokera makamaka ku bungwe la Kosoma. kwambiri ndakhala ndikupindula kuchokera ku bungwe limeneli la Kosoma kudzera ku maroyalties komanso ku Blank Media Levy. ulendo uno munapindula ndi ndalama zingati sikuti tipempha iyayi koma timangofuna tidziwe. ya ndi zambiri ndithu zodusa miliyoni ndithu kumalowera kutsogoloko. ndinokhutira ndi zimene munalandirazi. kumayambiriroku ngati alakatuli osati kungoyankhula kwa ine ndekha sitinkalandira ndikomwe so mmene tayambiramu tikukhulupirira kuti tayamba bwino ndipo tizilowera bwinobwino kutsogoloko. alakatuli mwayambapo mpano? alakatuli panali zokambirana zina ndi zina zomwe zinachitikika ndi tinayambano kulandira pakadali pano kulowera mtsogolomo so ndingafotokoze kuti ndine wokhutira chifukwa ndinenso mtsogoleri wa alakatuli ndi ndithanso kuwayankhulira ngati president wa Poetry Association of Malawi. Tati gaireni personal experience of registering your work with Kosoma kuti process imakhala yotani komanso ndi mavuto ati chifukwa mwangoti peza kumapeto tangosala ndi mphindi ziwiri zokha timafuna mutiuze kuti mavuto amene mmakumana nawo komanso phindu limene mmapeza mukapanga register ntchito yanu ku bungwe la Kosoma. so tikakhala kuti tikutulutsa ntchito zija kati tikuzitulutsa ngati ma singles kapena tikuzitulutsa ngati ma-albamu timapita nazo ku bungwe limeneli la Kosoma ma branch amene ali nawo pakadali pano ku Lilongwe ku Blantyre kapena ku Mzuzu kumeneko kumakhala mafomu angapo pamakhala fomu imene amati deed of assignment kapena kuti rights of assignment form imene imapatsa mphamvu akosoma aja kuti ntchito zathu azitha kutolerapo ma royalties. timasayinaso membership form ngati tilibe membership kuma kwa ife amene tili mamembala kale siyofunikira imeneyi. timazasayinaso work declaration form imene imaonetsa kuti ntchito yodi ndi yathu si ya wina aliyense komanso beneficiary form kuti tatitamwalira kuti ma royalties amene amatolerawo angaperekedwe kwa ndani. tikatero timasiya ntchito yathu ija ku Kosoma. ubwino olembetsa ndi bungwe limeneli la Kosoma ndiona kuti akosoma amapereka malangizo aulere pa nkhani zokhuzana ndi copyright kwa ife ma-artist komanso pakakhala kuti pali mkangano kapena kusamveka kwa ma-artist ifeyo mwina ndi ma-artist anzathu a dziko lina ngakhalenso amomuno pa nkhani za copyright iwo amalowerera mopanda kutengerapo mbali komanso amatha kutithandizira amenewa kuti tipeze ma royalties timanena aja komanso amenewa amayimba mlandu anthu amene agwiritsa ntchito zathu ifeyo mamembala akosoma popanda chilolezo chenicheni so akosoma akugwira ntchito yotamandika ndithu. chabwino timafuna tidziwe kuti kumbali ya anthu aluso mwina amene mumachita ndithu ulakatuli inu mukuyimira anthu onse amene ali kumbuyo kwanu mwina ndi mavuto ati amene amakumana nawo anthu amenewa komanso mudakakonda bungwe limeneli kupita chitsogolo litakonza pati ndi pati. I think vuto loyamba lalikulu limene lilipo pakadali pano ndilonena kuti anthu akudandaula kuti ma branches ali m'masites atatu okha akadakonda mwina akadaloweranso kumbali zina ndi zina m'mabomamu poti alakatuliwo ndi ochuluka kwambiri. mwinanso vuto lina lachiwiri limene tikadagwira ndithu ntchito ndi akosomawa ndiyofuna kufufuza kuti njira yabwino yochitira identify ndakatuloze zoti zilandire nawo ngati Blank Media Levy kapena ma royalties ndi zotani. so apopo tikadagwirizana ife pakadali pano pati makhala categorized m'makategori ofananira nako nda music koma tikuyenera tipeze njira yathu yochitira identify zinthuzi. tithokoze kwambiri kuti tikagogodera akosoma amene amamva ndipo timakhala tikukambirana bwinobwino ndipo tikukhulupirira kuti kupita kutsogoloku zikhala zikupitirira kuyenda bwino. Other than that I don't think pali mavuto enanso akuluakulu. chabwino tathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi ineyo ndikuloleni kuti chiwamba inu mutha ndithu kupita komanso ndakuyamikani kwa basi kuti munabwera nawo pa program ino yakulinji.
Catherine mwamvatu kuyankhula kwa achiwamba anena ndithu momveka bwino koma kuti kuli mavutonso ankhaninkhani amene akufunika kukonza ndikukhulupirira zokuti kunjaku mukhala mukulankhulana nawo kuti mavuto amenewo mukonze mwamva ndithu eti hayi zamveka kwambiri zetu zikoma mawu ano omaliza ndi wotani 30 seconds pa nkhani ya documentation process. Mavuto osamalephera mawango omaliza mwina angokhala amavuto amene anthu amakumana nawo mavuto osamalephera komano timakonda kulimbikitsa kuti pakakhala vuto adzitipeza si kanthu opsa ilonse ndifa Malawi limene kuti zinthu zizikonza limodzi and tikugwira ntchito kuti tithandizane limodzi ndiyeno pakakhala vuto anthu adzitipeza ku ofesi kwathu kapena kutimbira foni kuti tikambe mavuto amene akuapeza kuti zinthuzo zizikhala zikupita zikukhonzeka komanso potero timakamba nkhani ya registration anthu adzipanga register maluso awo kukusoma zikomo. Tathokoza Evans Meneka mawu ano omaliza 30 seconds. Ya ine ndithokoze kwambiri kunoti napatsidwa dango khana ku program imeneyi. Mina ndinamo kuti mavuto samalephera. Ndidamva kwa afena kudandaula kuti timayimba foni kukosoma koma mwina sitimayankhidwa. Ndipemphoso limene kozabe mphawo kusogolo kuti mwina kapena ogwira ntchito kosoma atachulukirapo kupangira kuti nangasa kupanga deal ndi gulu la anthu aluso otuka. So kuthekati kuti ampira mayimba mafoni pela mwina sinayankhidwe chifukwa mwina ali busy kumene kuchanda anthu ochepa. Leta aonekire kusogoloko. Atadza chulutsako anthu ogwira ntchito kuti mwina azitha kuwafikira akupanga deal ndi anthu ambiri. Chabwino tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo yayi ndiyamike nonse amene ndithu munatenga nawo mbali mu program yathu. Umo ndi momwe anachezera Lea Malekano ndi aluso omwe amachita za nsanguluso mdziko lino la Malawi komanso akuluakulu a bungwe la Kosoma. Ndiye ngati ena simumadziwa momwe zimakhalira umo ndimene zimakhalira kutengera mukufotokozera komwe kunalipo ndimene zimayendera kuti anthu apeze maloyotezi.